Helo, a croeso i'r fideo hwn ar gyfer tygau cyfrifiadureg. Yn benodol uned 1.3.1, sef rhwydweithiau ac is-adeiledd. Byddwn yn edrych ar caledwedd sydd angen i sefydlu cysylltedd gwifrog a diwyfr. Beth yw'r rhwydwaith? I gychwyn, beth yn union yw'r rhwydwaith cyfrifiadurol? Mae'r rhwydwaith yn cynnwys dau gyfrifiadur neu fwy sydd wedi cysylltu â'i gilydd mwyn cyfathrebu. Mae'r rhwydweithiau'n cysylltu dyfeisiau a phobl ar draws y byd. Gall rai rhwydweithiau fod yn fach, fel mewn swyddfa, gartre neu ysgol, gan gysylltu nifer fach o gyfrifiaduron a dyfeisiau. Neu gall rhwydweithiau fod yn fawr iawn a gwasanaethu ardaloedd mawr fel dinasoedd. Disgrifir y rhyngrwyd, enghraifft fel y rhwydwaith byd-eang o rwydweithiau, a hwn ydy'r mwyaf o'r holl rwydweithiau sydd ar gael. Mae rhwydweithiau'n ein galluogi i gyfnewid gwybodaeth a data yn gyflym iawn ac ar raddfa fyd-eang, gan ganiatáu i ni i rannu negeseuon a ffeiliau a defnyddio gemau ar-lein a chydweithio mewn amser real. Ni allwch ddeall rwydweithiau mewn gwirionedd oni bai eich bod yn deall hanfodion beth ydyw gweinydd a chleiant. Felly, gadewch i ni edrych yn gyflym arnyn nhw. Beth yw gweinydd? Cyfrifiadur bwerus neu raglen feddalwedd ydy gweinydd, sy'n darparu adnoddau neu data cyfrifiaduron eraill a rwydwaith. Mae'r holl adnoddau'n cael eu storio fewn y gweinydd. Gellir eu storio mewn gweinydd ar y safle fel mewn ysgol, neu mewn gweinydd sy'n seiliedig ar y cwmwl fel busnes. Mae pob dyfais sydd wedi cysylltu â'r gweinydd yn cael ei alw'n gleiant. Beth yw cleiant? Gall cleientiaid fod yn ddyfeisiau fel cyfrifiaduron neu raglenni meddalwedd. Mae cleientiaid yn gwneud ceisiadau i'r gweinydd i gael mynediad at adnoddau sy'n cael eu cadw gan y gweinydd. Rhai enghreifftiau o adnoddau ydy cronfeydd data, porwyr gwe a ffeiliau mae pobl yn y bôn jyst angen cael mynediad atyn nhw. Efallai y byddwch chi'n defnyddio cleiant bob dydd fel gliniadur, ffôn clyfar a fforwr gwe. Heb y gweinydd, dydy'r cleiant ddim yn medru cyflawni tasgau. Mae'r cleiant yn ddibynnol ar y gweinydd ar gyfer bob tasg, a mae hyn yn peth pwysig i'w nodi. Mae'r rhwydweithiau'n angenrheidiol ar gyfer anfon a derbyn data. Mae data wedi rannu'n becynna data bach, sy'n cael ei hanfon ar draws rhwydwaith drwy wahanol lwybrau mwyn dod o hyd i'r llwybr gorau a chyflymaf ar gyfer lawrlwytho. Mae'r pecynna data'n cynnwys gwybodaeth am yr anfonwr a'r derbynydd, gwybodaeth reoli a chyfeiriadau unigryw ar gyfer adnabod. Ar ôl cyrraedd eu cyrchfan, mae pecynna data'n cael ei ail-ymgynnull i'r derbynydd i gweld. Cysylltedd gwifrog a diwyfr. Mae pob dyfais a rwydwaith naill ai wedi gysylltu yn ddiwyfr neu wedi gysylltu â'r rhwydwaith hefo gwifrau. I gysylltu dyfeisiau mae angen ceblau a chaledwedd pwysig arall i'w galluogi siarad â'i gilydd yn effeithiol. Mae'n bwysig gwybod hyn fel sail ar gyfer deall sut mae rhwydweithiau'n cyfathrebu ac yn rhannu gwybodaeth. Cyfrwng trosglwyddo, gwifrog a diwyfr. Ceblau cyfrwng trosglwyddo. Mae rhwydweithiau gwifrog angen defnyddio ceblau ffisegol i gysylltu dyfeisiau. Fel arfer, defnyddir ceblau ffibr optig a gwifren copr. Mae'r rhwydweithiau'n defnyddio ceblau ffisegol, enghraifft i gysylltu'r cleiant
a'r gweinydd. Rhwydweithiau gwifrog. Mae rhwydweithiau gwifrog angen ceblau a chysylltyddion i sicrhau cysylltiad cyflym ac effeithlon â'r rhwydwaith. Ceblau gwifren copr Ethernet. Mae ceblau gwifren copr fel Ethernet yr rhad i'w gosod ac yn darparu cysylltiad sefydlog. Maent yn cynnwys gwifrau wedi troelli o fewn siacet allanol amddiffynnol sy'n lleihau ymyrraeth. Mae ceblau Ethernet ar gael mewn gwahanol fformatau fel Cat5 ar gyfer defnydd cartra neu Cat6 ar gyfer defnydd busnes. Pa uchaf yw'r Cat, y categori, y cyflymaf yw'r cyflymder trosglwyddiad data a'r gystyngiad mwyaf mewn ymyrraeth. Mae'r gwifrau copr o fewn y ceblau yn trosglwyddo ysgogiadau trydanol a mae'r ysgogiadau hyn yn cludo'r holl data ar draws y rhwydwaith. Cebl ffibr optig. Mae ceblau ffibr optig yn golygu y gall cyflymder data symud yn gyflymach. Mae'n gyflymder uchel a gellir ei ddefnyddio dros bellteroedd hirach. Mae'r cebl hwn wedi wneud o linynau tenau o wydr neu blastig. Mae ganddo orchyddion amddiffynnol a siaced allanol i amddiffyn y cebl rhag unrhyw wendidau. Caiff data i drosglwyddo fel golau. Mae'n ddrud i'w osod, ond mae'n imiwn i ymyrraeth electromagnetig sy'n golygu na fydd croes siarad rhwng signalau. Cyfryngau darlledu di-wifr. Nid oes angen ceblau a rhwydweithiau di-wifr i wneud cysylltiad corfforol, ond maent yn derbyn data o rwydwaith sydd wedi gwifro. Mae cyfryngau di-wifr yn defnyddio tonau radio, a mae hyn yn cludo data rhwng dyfeisiau gan ddefnyddio Wi-Fi. Nid oes angen ceblau drud, a felly mae'r gosodiad fel arfer yn rhatach. Mae cyfryngau di-wifr yn agored i ymyrraeth fel waliau a hyd yn oed lloriau, a all lleihau cryfder y signal. Mae angen i'r holl dyfeisiau aros o fewn cyrraedd i bwynt mynediad di-wifr neu WAP. Gwahaniaethau rhwng y gwahanol gyfryngau. Mae gwifrau ffibr optig a chopr yn cael ei ystyried fel rheol yn ddibynadwy, gan ei bod yn llai agored i ymyrraeth. Wedi deud hynny, nid ydyn nhw'n symudol fel cyfrwng di-wifr, a gall ceblau ffisegol fod yn gostus. Mae cysylltiad di-wifr yn rhatach i'w osod, oherwydd diffyg ceblau a mae'n symudol. Gan ddefnyddio tonau radio i gludo signalau, gall drosglwyddiad di-wifr fod yn destun ymyrraeth electromagnetig yn aml, a mae angen iddo fo fod o fewn cyrraedd i bwynt mynediad di-wifr. Dyfeisiau gwifrog a rwydwaith. Mi edrychwn ni ar dyfeisiau gwifrog a rwydwaith. Cysylltedd caledwedd gwifrog. Cawn edrych ar dyfeisiau caledwedd sy'n bwysig mewn rhwydweithio. Yma mae angen i chi wybod am y defnydd o lwybrydd neu router, hwb, switch, pont a porth. Cardiau rhyngwyneb rhwydwaith NICs. Na ni gychwyn hefo hanfodion y caledwedd sydd ei angen i gysylltu rhwydweithio. Yn gyntaf mae gennym gerdyn rhyngwyneb rhwydwaith neu NIC. Mae'r cerdyn yn caniatáu ddyfeisiau sefydlu cysylltiad o fewn rhwydwaith. Heb gerdyn, ni all rhwydweithiau gyfathrebu. Mae'r cerdyn yn fwrdd cylched sy'n cael ei storio o fewn y cyfrifiadur. Gellir defnyddio NIC ar gyfer rhwydwaith gwifrog neu di-wifr. Mae gan yr NIC gyfeiriad unigryw o'r enw cyfeiriad MAC sy'n cael ei greu gan y gneithuriwr. Mae'r cyfeiriad MAC wedi ysgrifennu mewn fformat hecsadegol a gellir ei ddefnyddio adnabod dyfais unigryw o fewn rhwydwaith. Hwb.
Mae'r hwb yn cael ei ddefnyddio i gysylltu mwy nag un dyfais rhwydwaith gwifrog, fel argraffydd neu lwybrydd, ond mae'n ddyfais rhwydwaith elfennol. Erbyn hyn mae'r hwb yn hen ffasiwn ar y cyfan ym maes rhwydweithiau a chaledwedd modern. Mae hwb yn trosglwyddo pob pecyn data i bob porth ac yn cysylltu cylch rannau neu segmentau o rwydwaith ardal leol. Dydi hwb ddim yn poeni am gyfeiriadau cyrchfan. Mae'n anfon yr holl data i bob dyfais a all arwain at greu tagiant rhwydwaith. Dydi o ddim mor ddeallus â'i gymar mwy modern, y switch. Ni all wirio cyfeiriadau Mac. Mae'r hwb yn rhad, ond nid yw'n gallu hidlo, a mae ganddo gyfradd uwch o wrthdrawiad. Gall gwrthdrawiad ddigwydd pan fydd dau ddyfais sy'n defnyddio'r un rhwydwaith ar yr un pryd yn anfon data i lawr y rhwydwaith. Bydd hyn yn achosi ymyrraeth o fewn signalau. Switch. Mae'r switch yn fersiwn modern o'r hwb. Y peth cyntaf yw bod y switch yn ddeallus. Mae switch yn defnyddio cyfeiriad Mac unigryw i anfon data i ddyfais rhwydwaith benodol. Gan ei fod yn gwybod cyfeiriad Mac bob dyfais sydd wedi cysylltu. Mae'n lleihau gwrthdrawo ac yn gwella effeithiolonrwydd y rhwydwaith. Mae'r switch yn cynnig gwell diogelwch hefyd, gan nad yw'r holl data yn cael ei anfon i bob dyfais ar y rhwydwaith. Llwybrydd router. Mae llwybrydd yn ddyfais caledwedd hanfodol ac yn arwyddocaol o fewn rhwydwaith. Mae llwybrydd yn cysylltu rhwydweithiau ardal leol, fel rhwydwaith gartra, a rhwydweithiau ardal eang, fel y rhyngrwyd. Ei gwaith yw dod o hyd i'r llwybr neu cyrchfan orau i becynna data deithio ar ei hyd. Mae llwybrydd yn defnyddio cyfeiriadau IP, protocol rhyngrwyd, i wybod lle i fynd ac i ganfod a yw'r data'n cael ei anfon a'i dderbyn. Mae llwybrydd yn rheoli'r traffig rhwng rhwydweithiau sy'n defnyddio'r un cysylltiad. Pont. Pan da ni'n meddwl am bont, da ni'n meddwl am gysylltiad rhwng dwy ardal sy'n caniatáu'r ddwy ardal deithio ar draws i'r ochr arall. O fewn rhwydweithio, mae'r cysyniad yr un fath. Y bont ydy'r caledwedd sy'n caniatáu i ddwy ardal ar wahân a rhwydwaith gael ei cysylltu, gan reoli symud data rhwng y ddwy ardal. Dychmygwch dau hwb wedi eu gosod, un bob pen o'r bont a rhwydwaith. Mae pont yn defnyddio cyfeiriadau Mac fel switch ac yn gwneud penderfyniadau ynglŷn â danfon data ymlaen. Mae'n gwella perfformiad y rhwydwaith, ond yn y blynyddoedd diweddar, mae'r bont wedi cael ei ddisodli ar y cyfan gan y switch, sy'n cynnig nodweddion mwy datblygiedig neu flaengar ac sy'n fwy effeithiol. Porth. Mae porth yn caniatáu ddata symud rhwng rhwydweithiau sy'n defnyddio protocolau gwahanol. Y rheol ydy protocol sy'n rheoli'r ffordd mae data'n cael ei symud neu'n cael ei drosglwyddo rhwng dyfeisiau a rhwydwaith. Caiff y data ei newid o un fformat i'r llall gan ddefnyddio'r porth. Felly, mae pecynnau data sy'n cael ei hanfon ar draws y rhwydwaith yn cael ei cyfieithu'n gywir wrth deithio i'w cyrchfan.
Dyfeisiau di-wifr a rwydwaith. Cysylltedd caledwedd di-wifr. Yma byddwn nhw'n edrych ar y gofynion caledwedd ffisegol sy'n bwysig wrth gysylltu pob dyfais di-wifr. Bydd angen i chi wybod am y gwahaniaeth rhwng pob un. Yn gyntaf, y pwynt mynediad di-wifr, neu WAP, cerdyn rhyngwyneb rhwydwaith, di-wifr, neu NIC, a llwybrydd Wi-Fi. Pwynt mynediad di-wifr neu WAP. Caledwedd ydy'r pwynt mynediad di-wifr, sy'n cysylltu nifer ddyfeisiau di-wifr a rhwydwaith gwifrog. I wneud hyn mae angen cyfeiriad MAC ar bob dyfais i ganiatáu cyfathrebu. Mae dyfais yn defnyddio Wi-Fi, y rhwydwaith di-wifr, yn darlledu signalau i bob dyfais sy'n gallu cael mynediad iddo fo. Wrth ddefnyddio Wi-Fi, bydd bob dyfais yn cysylltu drwy WAP, sydd hefyd yn trin dilysu a cryfder signal, a'r cyfathrebu rhwng dyfeisiau di-wifr sydd wedi cysylltu â'r rhwydwaith hwnnw. Mae WAP yn agorad i ymyrraeth, fel waliau, sy'n gwanhau cryfder y signal, gan ei fod yn defnyddio tonau radio. Mae rhaid i unrhyw ddyfeisiau sydd wedi cysylltu â'r rhwydwaith aros o fewn cyrraedd i'r pwynt mynediad di-wifr sef WAP. Cerdyn rhyngwyneb rhwydwaith di-wifr WNIC. Mae gan bob dyfais a rhwydwaith di-wifr gerdyn rhyngwyneb rhwydwaith di-wifr neu WNIC. Mewn ffôn clyfar, mae'r NIC wedi gynnwys yn y bwrdd cylched, circuit board. Mae cyfryngau di-wifr yn darparu symudedd i'r defnyddiwr sy'n caniatáu iddyn nhw symud o gwmpas tra maen nhw wedi cysylltu â'r rhwydwaith. A mae hyn yn hwylus iawn i'r defnyddiwr. Enghraifft o hyn ydy dyfeisiau Bluetooth, lle mae dyfeisiau'n cael eu cysylltu'n ddi-wifr o fewn pellter byr. Llwybrydd Wi-Fi. Mae Wi-Fi yn brotocol di-wifr safonol, sy'n cysylltu dyfeisiau sydd wedi galluogi gan Wi-Fi fel tabledi a ffonau clyfar, heb yr angen am geiblau ffisegol. Mae llwybrydd Wi-Fi yn cyfuno'r un swyddogaethau â WAP a llwybrydd o fewn yr un dyfais. Mae'n cael ei gyfeirio ata'n aml fel WLAN, sef rhwydwaith ardal leol di-wifr, gan ei fod yn cysylltu'n di-wifr ac yn anfon data ar draws rhwydwaith ardal leol. Da ni'n meddwl am lwybrydd Wi-Fi fel rhywbeth i'r cartra, ysgol neu swyddfa fel arfer ar gyfer nifer o ddyfeisiau. Dyma ddiwedd yn fideo ar rwydweithiau is-adeilad. Triwch y cwis sydd ar gael o dan y tab adnoddau i brofi'ch dealltwriaeth. Pob lwc gyda'r cwis a phob lwc gyda'r adolygu. Diolch.